Alhamdulillah. Tanggapannya gimana, Mas, itu, Mas? Alhamdulillah, masih ngasih yang terbaik. Masih yang terbaik. Alhamdulillah. Makasih, Mas. Ya.